en plezir pour prezant ou bann nouvel spor pour ozordi. Nou konmans avek bann size nasyonal. Lekip nasyonal foutbol Sesel in fer son premye viktwar dan 5 an edmi e osi son premye dan 36 match. Sa i vin apre ki Sesel, klase 199yenm lo klasman mondyal FIFA, i bat pei organizater Sri Lanka 1-0 dan tournwa kat nasyon ki osi apel tournwa Mahinda Rajapaksa. Gol Sesel ti vin dan dezyenm lanmwatye e zot ankor unbeaten dan sa tournwa apre de match. Plis detay avek Jefferson Kilendo. Sel gol sa match ti mete par defanser Warren Melly avek latet dan 68yenm minit zwe. Sirman ti en zoli gol latet ki ti sifi pour donn Sesel son premye viktwar dan sa konpetisyon Mahinda Rajapaksa. Sesel i bat Sri Lanka 1 gol lo 0. Me pli boner dan sa rankont, dan 15yenm minit premye lanmwatye, defanser Benoît Marie ti'n osi mank en penalti. I pa fer premye fwa ki Sesel i bat Sri Lanka. An Out 2014, nou lekip ti fer viktwar 3-0 dan en match amikal Stad Linite. Sa viktwar yer ti premye viktwar Sesel depi Mars 2016, letan nou lekip ti bat Lesotho 2-0 dan kalifikasyon AFCON Stad Linite. Sa konpetisyon pe zwe lo round robin, kot tou lekip pou zwe en fwa kont kanmarad, e apre premye de lekip pou zwenn dan en final, e Sesel i bezwen zis ankor en pwen dan son dernyen match kont Maldiv pour asire ki i kalifye final sa tournwa Mahinda Rajapaksa. Ozordi nou'n ganny reaksyon lantrener Vivian Bott swivan sa viktwar kont Sri Lanka. Mon krwar sa viktwar i vedir en gran keksoz pour Sesel. E konm reaksyon ki nou gannyen, nou konnen pour dir bokou Seselwa i kontan pour at least nou kapab ganny en viktwar. Performans lekip li menm li, an zeneral, taktikman, mon krwar in mars byen. E ti en zefor lekip antye. Sa mon pe koz zefor lekip antye. Sa 11 marmay ki'n konmanse, nou bann sub ki'n antre apre pour kontinyen kot sa bann dimoun i sorti, i kontinyen. E bann marmay osi ki pa'n zwe osi, zot lankourazman ki zot in donn zot bann kanmarad ki lo laplenn, ti vreman fantastik. E mon group teknik e management osi. Nou plan pour sa dernyen match kont Maldiv, nou pe al all out pour nou ganny 3 pwen. Me si nou war pour dir nou pa kapab fer li, nou ava settle pour en draw. Sesel pou aprezan zwe son dernyen match group round robin kont Maldiv, sa Mardi 2h30 ler Sesel. Lekip nasyonal beach soccer in kit pei ozordi bomaten pour Sid Afrik, kot zot pe al pran par dan konpetisyon COSAFA. Sa delegasyon i konpri 14 zwer e senk zofisye. Lekip nasyonal beach soccer i anba lantrener Don Anakura e Georges François i annan bann detay. Pour plis ki en an, i napa okenn konpetisyon beach soccer o nivo nasyonal, sa senpleman akoz sitiasyon COVID-19. 14 zwer i form parti lekip nasyonal ki pou reprezant Sesel dan konpetisyon COSAFA Sid Afrik. Apre dernyen fwa ki nou ti al Senegal, mon krwar nou'n ganny en pti pe letan an plis pour prepare. Annefe, nou'n konmans depi milye, lafen Septanm. Wi, lig pa ankor konmanse marye, me selman nou'n ganny sans at least zwe en bon pe bann test match, zis parey sa enn ki ou pe vwar la. Pour lantrener Don Anakura, i pe ganny lasistan avek Alpha Balde, osi byen ki Allen Larry. Zot in travay bokou lo kondisyon fizik, bokou repetisyon avek boul. Apre la, tou dernyerman, zot in ganny sans fer plizyer rankont zwe avek lezot lekip lokal. Nou'n travay en pti pe plis lo nou groupman defansiv, apre kondisyonnman fizik. Akoz nou'n vwar ler nou ti al Senegal, kondisyonnman fizik ti vreman ba. I normal, marmay ti pe asize en an. So nou'n travay en kantite, mon pou dir ou mon krwar mon ase satisfe avek nivo, akoz nou'n fer bann pti tes fizik ki ou vwar pour dir i annan en kantite improvement. So mon pe mazinen i pou fer nou fer en pti pe pli byen sa enn fwa si. Ler mon al zwe en konpetisyon, no matter ki nivo, ou anvi gannyen. Selman nou konsyan bann tim en pe pli for. Pour mwan, lobzektif se nou bezwen fer pli byen ki nou ti fer dernyen fwa. Pour mwan, si nou kapab, pour sa enn, ariv semifinal, mon pou satisfe akoz mon santi i annan improvement dan tim. Apre nou sorti Senegal, nou'n fer en pe sanzman. So, mon santi ki nou merit en pe pli pare pour nou kapab fer at least semi final sa enn fwa si. Pour laplipar zwer, konpetisyon beach soccer enternasyonal pa nouvo pour zot. Zot in annan ase bagaz pour zot kapab donn en meyer performans dan sa enn konpetisyon COSAFA. Sa konpetisyon ki nou pe ale la, lantrennman, i annan apepre en mwan edmi nou pe train. Bon, lantrennman in al ase normal, opre avan ler nou ti pe al Senegal kot ti annan bann mezir konsernan COVID la, in nobou la ganny pti git sport, kot nou'n ganny sans train en pti pe plis, kot bann zwer in pli, ou konnen nou sorti dan diferan klib, bann zwer in pli kapab adapte avek kanmarad. Lantrennman li menm li pa'n move, zis parey labitid ou pa ganny sa sitan bokou letan ki ou ti a kontan prepar ou lekor pour dir ou'n sitan kalib, ou'n sitan pare. E selman nou'n fer sa ki nou'n kapab. Nou pe al tou all out. Tou alafen i depan lo nou menm, konsyans lespri ki nou kapab fer lo nou menm pour amelyor lekip. Parey Minister Lasante in dir, kot nou kapab zwenn konman klib ouswa nasyonal, nou'n fer li osi, nou'n ganny ankouraze pour fer en pti jog kot lakaz. En pti pe lo nou menm, parey mon pe dir, i depan kwa ki ou kapab fer konmela, akoz keksoz nepli parey avan. E moral dan lekip, mannyer i ete an se moman la? Moral dan lekip i ase o, selman lo kote federasyon, nou ti a kontan zot ti a fer en pti pe pli byen, nou war nou de trwa fwa nou dan menm problenm, e nou ti a kontan laprosenn fwa zot amelyore, pa zis dir nou. Annefe, nou'n ganny nou, ozordi fer, mon krwar, apre katriyenm match practice ki nou pe fer kont bann lekip, menm nou zwe de fwa avek lekip Malgas, bann Malgas ki pe zwe dan Lig Sesel. Nou'n adapte an term zwer li menm. E mon krwar bann zwer i konsyan pour dir nou pe al en konpetisyon, nou pa pe al vakans. Zisteman, moral dan lekip. Moral dan lekip actually la, pli ale konpetisyon i arive, moral i o. Nou, parey mon'n dir, nou'n sorti dan en klib, finalman ou a krwar nou sorti dan sa klib, finalman ou a krwar, wi, nou Sesel la, nou en sel lekip. Laba Sid Afrik, pa ankor tro kler lafason ki konpetisyon pou ganny zwe, si pou dan poul. Sa ki kler, se bann lekip ki'n fini konfirm zot partisipasyon, sa i Angola, Madagaskar, Tanzania e Komor, osi byen ki pei organizater Sid Afrik. E pour manager lekip Dominique Savy, moral son bann zwer i tre anler, menm si par ler i krwar i annan serten sitiasyon ki'n en pti pe an deor zot kontrol. Ou konnen dan tou keksoz, pa tou keksoz ki mars byen. Me mon kapab dir lo sa kote, petet nou annan en pti pe defayans. E national team nou pe koze la. E mon krwar nou merit improve en pti git nou latansyon ki nou donnen anver nou national team. Mon konnen nou annan dimoun ki nou'n met la pour fer sir ki tou keksoz i deroul byen. Me selman sa bann dimoun osi bezwen lapwi, zot bezwen serten lankourazman, serten, parfwa ou war ou en pti pe ou tousel, ou war ou en pti pe dekouraze par lafason ki keksoz i deroule. I annan keksoz ki, par egzanp, ou ekspekte ou pou gannyen, i koumsa, me apre i pa turn out parey. I kree en pti pe dezapwentman, anmenmtan i kree dezapwentman pour zwer. E nou, nou sey tou nou mye pour nou sey remont moral nou zwer, fer zot konpran zot pe al zwe pour Sesel, e alor fer en bon reprezantasyon pour nou. Preparasyon in al tre byen, mon war kantite zefor in ganny mete, bann zwer, bann lekip teknik, i met gran zefor. Nou, lo management, nou sey nou mye pour nou anmenn lekip pour sa nivo ki nou ti ava anvi pour zot al avek. Me zeneralman, mon war zot moral, zot byen, zot anvi, zot pe antisip sa konpetisyon. Nou swe se ki sa lekip beach soccer i osi fer sa bon performans parey lekip nasyonal foutbol Sesel pe fer dan sa konpetisyon kat nasyon Sri Lanka. E pour en premye fwa dan konpetisyon beach soccer COSAFA, pou annan en refri Seselwa, sa i Dean Van der Toon, i dir ki i pe al avek en lespri pour rod plis leksperyans e osi donn son meyer performans. I vin en gro achievement pour mwan, apre ta lannen travay, so mon kapab pers en kou al tante en kou. So i en gro zafer pour mwan. I annan 2 an depi ler mon pe referee dan beach soccer. Lontan, mon ti zwe foutbol dan letan lekol. Apre, letan mon ganny injury, mon deside pour bouz dan referee, pour kontinyen sa pasyon dan foutbol. Ki pli lwen ou anvi arive? FIFA, at least. Ou premye sorti, parey ou dir, mannyer ou pe al get la la? Well, mon pe al maksimonm leksperyans ki mon kapab, e apre mon annan de kours, so i pou enn vreman difisil, me selman mon konnen mon kapab fer li. Ya, mon fini pare pour li mwan, akoz depi, me i annan 2 mwan depi ler nou pe travay lo la, praktis. So, mon krwar mon pare. E sa size in osi anmenn nou a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.